برفع مجاديف الدفة لمركب خوفو الثانية. بدأ فريق العمل المصري الياباني لمشروع مركب خوفو الثانية في رفع مجاديف الدفة الخاصة بالمركب، والتي تعد هي المرة الأولى التي يقوم فيها الفريق برفع تلك النوعية من المجاديف، علما بأنه من المحتمل أن يصل عدد تلك المجاديف إلى 12 مجداف. السفارة المصرية في بيرن تستعيد إحدى القطع الأثرية. نجحت جهود السفارة المصرية في بيرن سويسرا في استعادة أحد القطع الأثرية القيمة، وهي عبارة عن لوحة من الجرانيت تمت سرقتها منذ عام 1990. اكتشاف جديد بقبة الهواء بأسوان. تمكنت بعثة مصرية وأجنبية من اكتشاف أحد الطرق التي تعود لعصر الدولة الوسطى بمنطقة قبة الهواء بأسوان، إضافة إلى مجموعة من الأواني الفخارية. تخفيض 25% من التصاريح الدولارية لزيارة الآثار. قرر المجلس الأعلى للآثار خفض قيمة تصاريح زيارة المواقع الأثرية في الأقصر بنحو 25%، والتي أصدرتها وزارة الآثار بالدولار للأجانب لزيارة آثار الأقصر. تنطلق فعاليات الدورة الثالثة لمهرجان الطهي العالمي، والذي يشارك فيه أكثر من 30 دولة. بالتأكيد هذا المهرجان يؤكد على أهمية مصر السياحية والتي تعد قبلة السياحة في العالم. من داخل المهرجان نقدم لكم هذه الحلقة ونص ساعة سياحة. إقامة مثل هذا المهرجان، مهرجان الطهي العالمي، ليه أهمية كبيرة، مش بس تنظيم وكمان التسويق ليه. إلى أي مدى استطعنا تسويق ليه أو استطاع المسؤولين عنه تسويق ليه؟ ده اللي هنعرفه من خلال لقائنا مع أستاذ هشام لطفي، هو مسؤول التسويق والتنظيم لهذا المهرجان. أهلا بحضرتك معانا. أهلا بيكي. يعني ما هو المجهود الذي بذل من أجل التسويق لهذا المهرجان، وهل المشاركين بتم دعوتهم قبل المشاركة واختيارهم أم هم بيعرفوا بيجوا؟ يعني بيبقى ازاي التواصل؟ حضرتك هو احنا بنخاطب السفارات كلها مخاطبة رسمية عن طريق السفارة نفسها، وده احتاج كل السفارات او بعض السفارات المنطقة اللي هي معروف ان لها شكل ولا لون في الأكل. والحمد لله كلهم جربونا اول سنه لغايه ما تاكدوا ان احنا قادرين ننجح، لان المهرجانات التذوق دي معروفه في العالم وبتتعمل في البلاد اللي هي الاوروبيه او امريكا، فطبعا كان صعب ان احنا كنا نعمل حاجه تعجبهم. الحمد لله جربونا اول سنه، نجحنا الحمد لله والامور مشيت كويسه، والسنه دي بنقدم النسخه الثالثه بمنتهى الروعه بدون اي حاجه. العملاء نفسها كمان اللي كانت موجوده الحمد لله موجوده لغايه دلوقتي، عملاء ممتازه الحمد لله، بيساعدونا ووقفوا جنبنا وعارفين ان عاوزين يقدموا واجهه لمصر جيده وواجهه ممتازه للسياحه والدول الاجنبيه تشوف قد ايه مصر تقدر تقدم مهرجان تذوق للعالم. يعني مش ممكن نتكلم عن التسويق وما نتكلمش عن وسائل الاعلام المتواجده النهارده، وخاصه الاعلام العالمي، يعني كيف تم دعوتهم وهل هم متواجدين لاي مدى؟ كل صفحات العالم، كل صفحات السفارات الرسميه والتلفزيونات الرسميه الخاصه بالدول ديت بتنقل الحدث دوت. والسنه اللي فاتت كان موجود على صفحات كل السفارات الاوروبيه اللي موجوده التكريم اللي بيتكرموا بيه الشيفات، والتكريم اللي بيتكرم بيه السفاره والسفير نفسه، ودي حاجه جيده لمصر في الوقت اللي احنا محتاجين فيه كل دعايه ايجابيه وكل دعايه بيقدمها الشعب المصري والشباب اللي موجود اللي نظم الحاجات دي كلهم. ده حاجه جيده جدا للشعب. يعني بالتأكيد دي المرة الثالثة على التوالي إقامة مثل هذا المهرجان. لو حبيت أطلب من حضرتك نعمل مقارنة ما بين أول مرة وثالث مرة، أكيد في خبرات مكتسبة، في سلبيات في إيجابيات، يعني بمنتهى الصراحة. هي أول مرة بس كان التنظيم وكان الدول قليلة، كان لسه الناس خايفة يعني ازاي يجربونا، ازاي هنعمل، ازاي هنكرم، ازاي هنقدم الأكل، إن هم لها طريقة معينة، لها طريقة سيت اب معينة، بتقدمي أطباق في الأول وتقدمي أطباق في لها 3 مراحل، يعني لها سيستم عالمي بتجرب بيه. الحمد لله اول سنه كان في شويه لخبطه، لكن
تاني سنه وثالث سنه السنه دي، وهتشوفوا ان الامور هتمشي بشكل جيد. الحمد لله قدمنا مستوى عالمي. كل الشيفات اللي موجوده دي شيفات عالميه، مش شيفات يعني دول كلهم جايين من بلادهم. قد ايه يعني بيشكروا في التنظيم السنه اللي فاتت والسنه دي كمان. احنا يعني التنظيم جوه المطبخ انت لو شفتوهم الصبح، لا كله كان منبهر بقد ايه الناس هنا على قد مستوى التنظيم في المطبخ، ازاي قدموا لهم كل المساعده. كل الشيفات مبسوطه وبتقدم صوره جيده لمصر لما ترجع بلادها باذن الله. بروشر كان أحد المشاركين في هذا المهرجان، مهرجان الطهي العالمي، بصفته واحد من مديري إحدى الفنادق في الأقصر، وبالتأكيد ليه رؤية في إقامة هذه المهرجانات لإنعاش السياحة، وكيف نستطيع أن نقيم مثل هذه المهرجانات أيضا في هذا المتحف المفتوح مدينة الأقصر. Nice to meet you, Mr. Michael. Welcome. What's your nationality? Good evening. I am German by nationality. How long have you been in Egypt working in the field of tourism? Oh, I am now in Egypt for 1 year and a half. Yeah. Not very long yet, but when I was a young student 25 years ago, I've been living and studying in Egypt. What kind of study? Arabic. Really? So you can speak Arabic? Well, I do a little. You prefer I must admit that in 20 years not using Arabic, I've lost a lot. It's a pity. Hopefully you will gain it in the future. Yes, a lot of people say that. I hope so too, inshallah. From your point of view, could we manage to do or to help these kind of festivals in Luxor, and how far it flourished tourism? Tourism in Luxor, especially the international tourism, has not yet picked up completely. These kind of tourists are different from the tourists going to the Red Sea. The cultural tourists want reliability. The current government is giving one very important thing to the Egyptian society, and this is stability. Yeah. But these tourists, they want reliability, and this is a next step. So it will still take some time. The pickup is coming back slowly but surely. We can feel it already. Luxor has now been announced as the World Tourism Capital for 2016, which was a big event for Luxor, and it is still, in terms of marketing, a very important thing for Luxor and for Egypt in general. Of course, yeah. So tourism is coming back slowly but surely, but not 100% yet. So you're working in the field of tourism, especially in Luxor. So Yes. if you would like to make a propaganda for Luxor as a touristic place, so what could you say to people? Luxor is an absolutely fantastic place for anybody who loves culture. I would say it is the cultural tourist capital number 1 on this planet. Luxor is like a huge open-air museum. Yeah. You can spend 2 weeks in Luxor and see something new every 5 minutes. I mean, you have some of the world's most famous historic sites located in Luxor, with the Valley of the Kings, the Valley of the Queens, tombs of nobles, private people like governors who were very close to the king's family. So they were allowed to build tombs of their own, which have a very strong personal note. You have temples like Hatshepsut, like Karnak, largest temple area in the Western world here. You've got the Luxor Temple, which is unique because you can visit the Luxor Temple in the evening. It is illuminated with normal light, which makes these reliefs appear much nicer than during daytime. You have the Nile, this life-giving stream of water, which is connecting the East Bank and the West Bank. And when you look over the Nile, this is an impression, this is fantastic. My hotel, the Hilton Luxor Resort and Spa, is located directly at the Nile. And when I go out in the hotel and I look over our swimming pools, I see the Nile, and on the other side I see the mountains of the West Bank, where 5,000 years of history are looking down at us. It's just a dream.
جيفانلي كمان كان أحد ضيوف هذا المهرجان وهو من إيطاليا. بالتأكيد إيطاليا معروفة بأكلها الشهير جدا زي البيتزا وأيضا الباستا أو المكرونة. Nice to meet you. Nice to meet you. My name is Antonio Giovannelli. Yeah. Is it your first time to attend this kind of festival? Yes, it is. I mean, here in Egypt is the first time. You attend as a guest, of course. Yes, I was invited from a friend of mine. Yeah. If I talk to you about the festivals held in your country, at these festivals, the cuisine, about cuisine, do you have a lot in Italy? Well, as you know, Italy is very important. In Italy, cuisine is very important. So yes, we do have a lot of festivals and events. Do you have food for certain season? I mean, feast. You have certain cooking, like United States, for example, the turkey in Thanksgiving. What about Italy? Oh yes, I would say, for instance, Christmas time. The Christmas day I am from Rome, from central Italy. We used to have a soup with tortellini, which is with tortellini, which is a kind of pasta and meat and other kinds of food. And how long you have been in Egypt? I have been living in Egypt between 2009 2013, first time 4 years. Now I'm back. Is it enough time to try Egyptian food? Oh yes, I think so. It's about 5 years that I've already spent in Egypt. So yes, I feel, and I'm mastery. I feel mastery a little bit. What do you like most in Egyptian food? Egyptian food. Remember the names? Oh yes, all kind of fuletamia, koshari, all. You remember all? Molokhia? Molokhia. Well, you like it? Yes, I like it. Our program is about tourism. Okay. So we're talking how far could we use these kind of festivals or invested to attract more tourists and grab attention of all over the world to Egypt by mutual culture. I think that's a good idea actually, because Egypt is well known worldwide for many reasons, pyramids and for sea, for and maybe we add this reason. But no one really thinks that Egypt is even much more. It's also food and other kind of culture, not only pyramids and tombs or archaeology. I mean, so we should introduce more. I think that could be a good idea to try to attract people also for this reason. الجميل في المهرجان انه كان بيجمع الكثير من الدول المختلفة. كمان سويسرلاند كانت متواجدة النهاردة. معانا ميسيس كورين وهي ضيفتنا من سويسرا، نتعرف عليها أكتر. Hi, nice to meet you. Would you please introduce yourself more? Yes, of course. So I am Corinne and I'm coming from Switzerland. Actually, it's the first time that I participate to this event. I'm very pleased because we would like to representing the Sunset Stable. Actually, you see here we have a stand. And Sunset Stable started last year, so that we have horses there and we have boarding, we are teaching people riding lessons, and it's a very nice location. The location is close to the pyramids of Abu Sir, so when you ride there in the desert, you can ride to Abu Sir, Saqqara, Dashur, and it's very, very beautiful. I mean, it is all the historical, and pharaonic stories. Yeah, perfect. Yeah. So when we talk about the most famous dishes in Switzerland, the most famous issue, I think that everybody knows about banks, I suppose, yeah? Number one, the banks, the banks, and then everybody will say, of course, chocolate in Switzerland. Yeah, chocolate and the dishes. Yes. As a dish, it is the Swiss fondue. Yeah. Okay, this is very well known, and raclette, of course. And we have in Swiss German, something that we call Spätzle. This is very famous in Switzerland as well. Of course, there is the seasons, and some countries have certain dishes and certain food in the season. So what about Switzerland? Absolutely. So each season is completely different. Okay, you have, like in the spring it's very light and vegetables. In the winter it's much more heavy, like as I said again, like a lot of cheese. People like the cheese there, and of course a lot of potatoes as well. Yeah, very rich food actually.
Yeah. Have you tried any Egyptian food or not? If I try Egyptian food, of course, yes, I love it. I really love it. I really enjoying, especially like now in the What is winter. the most you like? The hot soup and the molokhia. Molokhia, Yeah, I really enjoy that. There are very nice meals here, and also what you call it pigeon, no? Yeah, that's really what I like here in Egypt. يكون في مهرجان طهي عالمي موجود في مصر وما يكونش فيه لبنان. المطبخ اللبناني مطبخ شهير جدا ومطبخ عالمي بالتأكيد، بيتميز بمأكولات زي التبولة وغيرها. معانا الشيف أحمد حمام. أهلا بحضرتك معانا. أحمد حمام. أهلا بيك. يعني لو هنتكلم شيف السفارة اللبنانية. أهلا بحضرتك. حضرتك يعني أول مرة تشارك في المهرجان ده؟ لا هي ثالث مرة. يعني حضرتك شاركت من يوم ما اتعمل في القاهرة بتشارك كل مرة؟ كل مرة بشارك. يعني في أنواع معينة بتشارك بيها، إيه أشهر المأكولات اللبنانية؟ الأنواع اللي بشارك فيها قليل ما بتتاكل في مصر. زي إيه؟ مثلا السنة الماضية شاركت مثلا بالكبة بلبن. اللي قبلها شاركت بالكبة أرنبية. ما بتتاكلش في مصر هنا. ما بتتاكلش في مصر؟ ما حدش بيعملها. السنة دي التبولة بنعملها. التبولة بنعملها عادي. السنة دي مشارك. الكبيبة بنعملها. السنة دي مشارك بالملوخية ورق. مش ملوخية مصرية. بس مش معمولة يعني جرين سوب ولا معمولة ازاي؟ لا مش سوب. امال؟ ورق بس. ورق بس. بيتاكل كده. مع فراخ. مع فراخ. يعني ابتكارات جديدة للمطبخ اللبناني ولا دي معروفة في المطبخ؟ لا ده معروفة بلبنان، دي معروفة في لبنان بس مش معروفة في مصر. مش معروفة في مصر هنا. طيب بالتأكيد كل موسم ليه أكلة، يعني لو هنتكلم على أكلات المواسم في لبنان، يعني مثلا في شم النسيم، بيت شم النسيم الملون ده مشهورة بيه والأسماك الفسيخ والرنجة، لكن بالنسبة لبنان لا قليل. مفيش مواسم معينة مش بتشتهر شم النسيم مش يعني بلبنان مش شرط شم النسيم، ايه الموسم اللي عندكم بيشتهر بالاكل؟ هو شم النسيم مصري، انا بدي مثال بس. اكتر حاجة الربيع لانه بيكتر فيه الخضار. بتقدموا فيه ايه؟ يعني الملوخية، السبانغ، التبولة لكن ما بتعملوش تورتة معينة، كيك معين؟ لا ما بتعملوش حاجة معينة. يعني في ناس بتعمل، ناس بتعملش. يعني بس ما عندش الحال مثل المصريين هنا. طيب لو كلمت حضرتك وحضرتك شيف طبعا، عايزه اتكلم عن احسن الاكلات المصريه اللي بتحبها كانسان بتحب تاكلها. انا ما حبيتش انا الا الحمام بس. مش بحب الحمام. طب هو الحمام مش معروف في لبنان؟ لا مش ما حدش بيتداولوا، قليل يعني اللي بيتداولوا قليل. يعني في اخر هذا المهرجان حضرتك شاركت 3 مرات، هل حصلت على جوائز؟ هل بيبقى فيه مسابقات معينه؟ لا حصلت على جائزتين هون. جائزتين ان شاء الله، النهارده الثالثه. أول مرة وثاني مرة. من داخل مهرجان الطهي العالمي نلتقي مع سفير الصين السفير سونغ جايو. Nice to meet you, Your Excellency. Welcome here. Thank you. Yeah. Nice to meet you. What's your impression about this festival? What's the importance of a festival like that? Of course, the festival like this, a cuisine festival, is important in the sense to show to the people different cultures and cuisines. And I do believe the cuisine is a special expression or feature of the culture. The cuisine is also offer to the people something necessary for their daily life. Yeah. So when we have the rich cuisine, certainly we will have a colorful and a better life. And when the people enjoy food, certainly they would also at the same time strengthen their understanding. So I do believe this festival is important because it brings the different cuisines together to show to the people. And I think at the same time, certainly it's a very good opportunity for the people to enhance their friendship, to know better
different cultures by taking the taste of the different examples of cuisines. I know that the Chinese cuisine is very special and have a very important dishes which very famous all over the world. So if we would like to use it as just an attraction of food tourism from your point of view, how far? Yeah, I think the cuisine certainly is a very good ways and means for the service for the tourists, for the people. And the Chinese cuisine is famous because we have a long history, like Egypt, and also we have more than 1 billion people in China. They're from different parts of the world. That is why the Chinese cuisine is so cultural. Actually, it's so beautiful and it's so colorful. We have different schools of Chinese cuisines, and they have different tastes. However, all are wonderful. Yeah. So I think the cuisine is a way and a mean to promote tourism. Yeah. So perhaps we need more Chinese restaurants here in Egypt. Is there a lot of festivals in China about cooking and cuisine like Egypt, like this one or not? Festivals, you mean? Yeah. We have. I think you have a lot. Yes, we have. And just now I mentioned there are different schools of Chinese cuisine, and each school has its own features. So sometimes the chefs from different parts of China come together to show their examples of the cuisine. I think the people like, and also this is a good service to let the people have a better understanding about cuisine, and at the same time, actually, this make the Chinese culture more colorful and rich in content. How far the mutual relationship between two countries are very strong, especially in the field of tourism? And I think we enjoy very good development for the tourism between China and Egypt. In the last couple of years, there is a steady growth of numbers of Chinese tourists coming to Egypt, and I do believe that the Chinese people, the Chinese tourists, have a better understanding of the country, and they like this country. That is why they are coming in bigger numbers. على توالي يقام مهرجان الطهي العالمي في القاهرة، بالتأكيد له دلالة سياحية وتأكيد على أهمية مصر العالمية. كيفية تنظيم هذا المؤتمر أو هذا المهرجان بالتأكيد كان في مجهود كبير وراءه، ده اللي هنعرفه من خلال لقائنا على الأستاذة أمل فوزي ومنظم لهذا المهرجان. أهلا بحضرتك. أهلا وسهلا بيكي. يعني عايز أتكلم عن التنظيم، يعني بالتأكيد هذا التنظيم كان وراه مجهود، وراه جهات داخلية وخارجية ساهمت في تنظيمه، فممكن حضرتك تبلغي. هو طبعا من حيث التنظيم بالتأكيد الموضوع استغرق شهور، مش مجرد يوم أو اتنين إنك قبل ما بتنسقي مع عدد كبير من السفارات. احنا النهارده معانا 17 سفارة، الحقيقة كان ممكن يوصلوا ل 25، بس يمكن لأن احنا راعينا طبيعة التوقيت الشتوي دلوقتي إن احنا ما نقدرش نعمل اوبن اير، المكان ما فيش مكان يتسع لأكتر من كده سفارات. زي ما قلت الفكرة هي بترتبط إن احنا بنحاول ندور على المساحات المشتركة ما بين الشعوب، وبنحاول كمان ندي رسالة لكل دول العالم إن مصر بلد سلام وأمن، وإنها بترحب بكل الجنسيات. والحقيقة احنا لقينا استجابة هايلة من كل السفارات. حضرتك هتلاقي النهارده يعني تمثيل لكل القارات في العالم، كل القارات موجودة، ما فيش يمكن قاره مش موجوده. في اهتمام كبير، هتلاقي ان هم حتى بيعرضوا ثقافتهم، ولو دخلتي جوه هتلاقي اكتر من 1500 واحد قاعدين في حاله من حالات التفاهم والود اللي هي جميله جدا ونادرا ما بتلاقيها، لان دايما الاجتماعات الدول بتبقى لها علاقه بالاقتصاد والسياسه وبتؤدي ده للصراع، لكن الاكل ده اداه من ادوات التواصل الهادئ. يعني اختيار المشاركين كان بناء على ايه يعني؟ الحقيقه احنا طبعا ان تبقى البلاد دي لها مطبخ معروف،
يعني طبعا في بلاد ما بيبقاش عندها مطبخ معروف، ما بتبقاش عندها يعني مثلا تعرفي ايه مثلا السوشي اليابان، الاكل الصيني مثلا، عارفه الاكل الصيني، كل بلد لها طبيعه ولها شكل خاص في الاكل. يمكن اللي احنا عرفناه كمان من خلال تجربتنا انه في بعض الدول اللي احنا ما نعرفش عنها حاجات كتير، لكن عندها برضو تقاليد خاصه في الاكل وهم بيحترموها جدا وبيعتبروها جزء مهم جدا من ثقافتهم. الايفنت اللي احنا بنعمله ده يمكن هو الوحيد اللي بيتعمل في مصر، لكن كل دول العالم فيها مهرجانات مشابهه، ويمكن بتقعد لعده ايام وبتلاقي اهتمام من اول الوزراء للمحافظين. يعني يمكن انا من شهرين 3 كنت حاضره ايفنت مباشر مماثل في باريس، وكنت شايفه فيه اهتمام كبير من كل الجهات. التباين والتنوع هو عامل من عوامل إثراء الثقافة بين الشعوب. بالتأكيد أيضا ثقافة الطهي هي ثقافة هامة إذا استطعنا أن نحافظ عليها تأكيدا على هوية الشعوب. كنا معاكم ونص ساعة سياحة، استنونا وحلقة